D acu-t akka winna Ḥmed Aberkan? Wagi d drapeau, xaṭer iwweḍ-d yennayer. Acu-t? Yennayer. Ha, cct. Hḍer ara ccɣel-agi. Jamais ad d-thedreḍ akk ccɣel-agi, pour la dernière fois. Azul fell-awen. Xam iqewqawen. Am akken teẓram, ṣaḥḥa yennayer-nwen s taɛrabt. Yennayer amerbuḥ. Ah, wagi s teqbaylit. Yennayer amerbuḥ. Ih, amerbuḥ. Amerbuḥ-agi daɣ fiha inna, parce que yella Rabaḥ, leɛqel-is. Ur qebbleɣ ara. Yennayer acu? Yennayer, d aya. Yennayer! Win i d-temmuger ṣṣbeḥ-ines, ad s-d-tiniḍ joyeux yennayer s trumit, bon yennayer s trumit, ṣaḥḥa yennayer s taɛrabt, yennayer ameggaz. Ah, wagi diɣ yelha. Yennayer amerbuḥ. Ah, awa. Yennayer uqerqur i tesɛam kunwi. Ad yennayer uqerqur i tesɛam. Ay ar zerriɛa. Kunwi, tesɛam yennayer kunwi. Ha? D acu wen-d-mazal? D acu? D acu wen-d-mazal? D acu wen-d-mazal? On cotise pour faire les routes. Nejmeɛ iṣurdiyen bac ad nexdem abrid di taddart. Tecfam acu ixeddem Majid Ɛeggad? D ti ixedmen akk taddart. D taddart i ixedmen i taddart. C'est ddewla algérienne. Win yemmuten pour le rapatrier, bac ad terreḍ ɣer tmurt-is, ad yemḍel. Mačči d ddewla. D wid, les associations yellan dagi, i yettxelliṣen win yemmuten. Di tmurt, mi ara yemmet yiwen, dagi di Fransa ur tettwaliḍ ara wwin iqubac. Ɣef 4 n ṣṣbeḥ ad ruḥen ad ɣzen aẓekka. Ad ddewla. Sɛa lṭraks d amecṭuḥ daxel tmeqbert. Mliɣ-awen-tt-id déjà, xedmeɣ déjà lkrématorium-agi yezdeɣ rrif kan akka. Čerfaq, čerfaq, 4 minutes, aẓekka yeɣza. Nekni, surtout deg unebdu, ma yemmet yiwen deg unebdu. I leɛnaya-k, a Ḥmed Aberkan, ur ttemmat ara deg unebdu, axaṭer yeqqur wakal. Surtout ma yelqahra tmeḍleḍ neɣ di tbuqart. Ah, ya ddin Ṛebbi, ad tewweḍ aqabac ad d-yuɣal. Ad tewteḍ ad d-yuɣal. Après ur k-semḍalen ara. Yeqqur ddunit. Aman ulac. Akal yeqqur. Ah, tella yiwet lḥaǧa nniḍen. Akk ad agi-rren iman-nsen Algérien Kabyle. Iḍelli uliɣ-d iqqat, ad wen-d-sekneɣ après kuku. Yiwen ucawi yenna-ak ana ɛerbi cawi. Ma ulac acu s-ǧǧiɣ, ah. Ma wen-d-iniɣ, ẓriɣ, âme sensible s'abstenir. Ma tettsetḥiḍ, ur yettwali ara. Kkes nnwaḍer. A timɣarin, kksemt nnwaḍer. Ay imɣaren, kksemt nnwaḍer. Ẓriɣ kunwi s yimɣaren ur tsellem ara, donc maɛlic. Xas tettwalim-iyi-d ur tsellem ara. Donc ur tekkes ara nnwaḍer, wali. Allez, les écouteurs. A Ḥmed Aberkan, ẓram amek. En plus, mi ara yehlek yiwen di tmurt, ad nekni i t-yettawin ar Fransa, ar Legniz, ar Marikan, ar Lispan, bac ad yeṣwani ar Ṭurk. Même la Turquie, tifa. Ça fait, à la fin, ça fait, on est indépendant. Ça fait, on est indépendant. Aql-aɣ nettɛici, nefreḥ, nettaḍsa, nceṭṭeḥ. S teqbaylit, ulac-itt. Ni di lakul, ni di ṛṛadyu-nsen, ni di tilivizyu-nsen. Ma aql-aɣ nhedder s teqbaylit. Mi ara yemmet yiwen, nekkni i t-yettawin. Ma tekker tmes, nekkni i tt-yessexsayen. Ma yemmut yiwen, nekkni i yeqqazen. Ma yehlek yiwen, d nekkni i s-d-ijemɛen iṣurdiyen. Ça fait, on est indépendant. Ma nelluẓ, ulac d acu ɣ-d-ttaken. D nekkni i yettnadin acu ara nečč. Nekkni i d-yesnulfuyen. Annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. A Yennayer uqerqur ara txedmem. Aṭeyyiḥ-a, ccah yehwa-yi. Ḥmed Aberkan détruit la Kabylie s uṭeyyeḥ. Ba, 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 ba. Ba, ba. Fransa ucaylellah. S les chars, s winna, s ibananen, s ddin n Ṛebbi, s les grenades anti-char, anti-personnel. Ur tdétruit ara la Kabylie, Ḥmed Aberkan s aqemmuc-is ad détruit la Kabylie. Neɣ s wurḍan, baẓ. Ḥmed Aberkan ad détruit la Kabylie. Ḥmed Aberkan, c'est la honte de la Kabylie. Ba, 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 ba. Annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Safi la Kabylie-agi meskint d taxxamt. D taxxamt. Neɣ d lḥaǧa akka, ta la Kabylie-agi, d tapuciṭ-agi n Doliprane. Ḥmed Aberkan, ad s-ixdem akkagi. N'importe qui. Ad s-ixdem akkagi. Même ma tenɣiḍ, kečč d aqbayli, tdétruiḍ la Kabylie. Wala yiwet teqcict ussan-agi di Fransa, tenɣa taqcict d taqbaylit. Tdétruit la Kabylie. Yenna-yi-d yiwen, yenna-d, wellah setḥaɣ ad d-iniɣ nekk d aqbayli. Nna ddin Ṛebbi-inek. Amek akka setḥaɣ ad d-iniɣ nekk? Acu i détruiḍ la Kabylie? Ẓer acu d la Kabylie, neɣ? Ẓer acu d la Kabylie? Ur ẓriḍ ara. Ṭṭef-itt-id i Ferɛun ar dagi. I d la Kabylie, bac ad tessiwḍeḍ keččini ilulen iḍelli, tdétruiḍ la Kabylie. Neɣ d tameṭṭut s uqemmuc-is, neɣ s ujeḥniḍ-is, ara k-id-détruin la Kabylie. Ah, jamais. La Kabylie, d ayen nniḍen akk. La Kabylie, azma ad tdétruiḍ JSK, atan détruin-awen-tt. Azma ad tdétruiḍ Ḥmed Aberkan. Azma ad tdétruiḍ uẓɛar kini. Mais la Kabylie, tu ne peux pas. Axdem ayen i k-iɛeǧben a ddin Ṛebbi. Mais zma ad tdéfendiḍ. Amek? Ad k-d-mleɣ amek. Ad k-d-mleɣ amek ara tdéfendiḍ la Kabylie. Ur ttdéfendiɣ ara la Kabylie ɣer les Kabyles. Ttdéfendiɣ anda nniḍen. Aya lukan ssineɣ taɛrabt. Aya lukan ssineɣ taɛrabt. J'ai fait des études avec eux, 3 ans. 3 ans avec des Chaouis. C'est des amis à moi, intimes. أنا مانيش بركان، أنا أبركان. أنا أبركان. وكاين في الشاوية، وكاين في باتنة أبركان. كاين في أبركان. ماشي بركان. أنا مانيش بركان. راك بغيتي تقسم الجزائر. راك انت والحركية. بغيتي، أنا مانيش طفلة. يا ولد الحرام، أنا مانيش طفلة. إلا تبغي، شوف، بغيتي ياكي، راح تعطيني كيف. أنا مانيش طفلة. أنا مانيش طفلة. مانيش طفلة أنايا. يا ولد البترول. الدعم النبي، الدعم النبي، الدعم النبي. أنا مانيش، أنا ما عنديش حسون، أنا عندي الزب. يا ولد الحرام. يا ولد بيجار، باين عليك يا أخي. يا خويا، البوليس. روح تشرب، روح تشرب كل البال، روح. باش تكون شوية، روح. يا الحركي. Voilà, tu peux défendre la Kabylie. Mais ar wiyaḍ, ar iberraniyen am wigi, am rrexxas am wigi. Dommage ur ssineɣ ara taɛrabt. يا بختي، يا ولد بختة، يا ولد بختة، يا ولد بختة. روح، روح، روح جيب الشامو تاعك، نبغى نعطيك قرعة تاع الماء، قود الواد تشوف، ولا ما نعرف وين تروح. Ssineɣ ara taɛrabt, wamag ad ttaliɣ ar ɣur-sen. Axma axeṣṣar deg-sen, parce que tarumit ur ssinen ara, taqbaylit ur ssinen ara. Wigi tura, yiwen deg-sen yenna-ak أنا شاوي عربي. Wehmeɣ nekkini, soit tluleḍ di lburdel neɣ d mmi-s n leḥram, yiwet deg-sent. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ i sin. Soit d mmi-s n leḥram, wagi d ccix lǧameɛ, soit di lburdel i tluleḍ, baɛḍ iǧadarmiyen, xaṭer iǧadarmiyen ttruḥun akk ar lburdel, les militaires akk lburdel, akk ttruḥun akk ar lburdel. Partout. Ad nuɣal yennayer. Ixaṭ nesɛa yennayer. Ur tessetḥim, ur tettneḥcamem. Yennayer, ay iɣaḍen. Yennayer, ay iɣaḍen. D wagi, hada. Lɛar d wagi i iɣaḍen. Wamma kenwi, qerbi ma tɣaḍem-iyi. Ara ttwaliɣ acu ken-yettaɣen. Ha? Truḥem akk deg-sent. Iwi. Tura ma tebɣam ad tilim d irgazen, iyyaw ar wagi. Iyyaw ar wagi. Ma tebɣam ad tilim d irgazen, iyyaw ar dagi. Ad d-terrem tamurt-nwen. Ma tebɣam ad teqqimem d rrxas, d acu ara wen-nexdem? D acu tebɣam ad nexdem? Init-iyi-d. Iḥreq ddin n baba-twen. Abunyiw, ayyaw. Ayyaw ar ubunyiw. D acu tettnadim? D acu? D acu tebɣam? Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Tura kan dɣa i d-tceggɛen. Xeẓẓret ay atmaten. Ad teslimeɣ ɣef At Weɣlis. Dédicace i Wat Weɣlis akken llan. Xeẓẓret ay atmaten At Weɣlis, anda tewweḍ tmuḥeqranit. Xeẓẓret ay atmaten At Weɣlis, ils ont préparé ça pour yennayer. Ugin-asen iǧadarmiyen. Alors, conférence, débat, exposition, théâtre, gala artistique, poésie, performance. Donc, ouverture, 10 heures, exposition artisanale, arts plastiques et auteurs, conférence, débat, thème. Bon, il y a monsieur Tahia, il y a Tariq, la chorale Agraw, troupe Talsa, troupe Nebɣa de Amizour, avec la pièce théâtrale Tasarut ɣer Ḥuriya. Donc, performance politique Azar avec Arjun Hanafi, Yassine Blala, Yuva, Zahir Benani, Bellac. Alors, gala artistique, Meddasi Meqqran, Murad Bellaɣ, Muḥend Akli Haroud, Muḥend Crif Saɛdawi, Ḥamid Tamǧari, Ferḥat Awcar, Amer Benani, Yuva Madasi, Ṭariq Buɛezza, Saɛid Cbin, Bahi Marzouk. Le 12 janvier, à la maison de jeunes de Chemimi. Mais tout a été interdit. Tura nemsawal yid-sen. Interdit wa, interdit wa, interdit wa. C'est-à-dire, tkecmeḍ tura dans un commerce, ad tafeḍ aman n Sɛida, ad tafeḍ lvici, ad tafeḍ, ẓer ara nekkini, Badois, nekk d Badois i ḥemmleɣ. Ad wen-d-sekneɣ taqerɛet n Badois i ḥemmleɣ nekkini. Atah Badois d lvici. Lvici, wagi yelha pour les remontées digestives. Ma tesseḍ zzit, ma yella tesɛuḍ wazi neɣ acu, ulac am wagi, ulac am Badois, neɣ qqaren-as lvici di tmurt. Wagi yettekkes, baɛdik akk Gaviscon, neɣ akk ayen yeɛnan akk ddwawi, les cachets, irkelli, ayen yeɛnan akk, ula k-yawen, wwet lvici, Ečč zzit uzemmur, seqqi, ečč lmerqa, ečč ayennat, mi tekfiḍ lmakla, wwet-as yiwet, wwet-as sin lkisan n wagi, bqa ɛla xir a wazi. Ad wen-uɣaleɣ ula d ṭṭbib tura, neɣ amek? Alors, imi tennam ay Iqbayliyen, amek yennayer? Tesɛam yennayer? Tesɛam nnger yemma-twen i tesɛam. Yennayer, anda wen-ttagin ula d leɣna. A wen-d-nniɣ, tkecmeḍ ɣer tḥanut, nekkini d lbici i bɣiɣ ad d-aɣeɣ, i k-d-ini uǧadarmi xaṭi, tu n'as pas le droit. Ayɣer? Parce que kečč d aqbayli. Kečč tesɛiḍ le droit ad tesweḍ ibeccan n welɣem. Eh ben, tura akka ara wen-teḍru. Di tḥuna ur tettafem ara Ifri neɣ Lalla Xdiǧa neɣ Lalla Minuca. Ad tafem ibeccan n welɣem di tḥanut, u yerna lukan ad d-tneṭqeḍ, ad tesweḍ ayen nniḍen. Ad tesweḍ ibeccan n waɛrab, neɣ ibeccan n taɛrabt. D kunwi i yessawḍen iman-nwen ar wannect-a. Ay aqbayli, d acu keččini, d acu mi qqaren medden aqbayli? Aqbayli d lehna, kečč tettnadiḍ ṭṭlam. Aqbayli d lehna, kečč tettnadiḍ, mačči ṭṭlam. Aqbayli d lehna, kečč tettnadiḍ imenɣi, amek i s-qqaren akken i tura? Ccwal. S taɛrabt i ccwal. S teqbaylit ttuɣ-t. Meɛna ad t-id-mmektiɣ après. Alif-nni mazal ur d-ikkis ara ar tura. Alif-nni ireṣṣa daxel-agi, yerra yeɛwej, yeggumma ad d-ikkes. Keččini d aqbayli, c'est-à-dire d lehna. Tettnadiḍ ṭṭrad, neɣ tettnadiḍ ccwal. Kečč ay aqbayli d tafat. Ala, keččini akken, keččini d aqbayli, meɛna ad tettnadiḍ ṭṭlam. Ay aqbayli, twalaḍ-iyi-d? Ad d-inin Rebbi tafat ulac-itt, ad d-inin, amek i kečč i tt-ikksen s ufus-ik? Ha, mačči d nekk i tt-ikksen, d Muḥend Waɛli i tt-issexsin, mačči d nekkini, d Ɛebderreḥman, d Ɛebdelqader, kif kif-iken akk, d iqbayliyen akk. Ar kenwi i yettnadin tafat, ar kenwi i yettnadin ṭṭlam. Am tafaqet, swa d ṭṭlam, swa d tafat. Wagi d aqbayli. Acu d aqbayli? D iles. D acu? D tameslayt s teqbaylit. I keččini? Ṣaḥu! Salamu ɛlikum! Iḥerq ddin Ṛebbi n baba-k. Acu s-tekkseḍ i wazul? D aqbayli keččini, neɣ ala? A mmi-s n leḥram, d acu s-tekkseḍ i userwal imi tettlusuḍ aqendur? D acu s-tekkseḍ i ubernus? D acu s-tekkseḍ i ubernus imi tettarraḍ aɛmam? 33. I kemmini, a yelli-s n leḥram, acu s-tekkseḍ i tqendurt n Leqbayel? Fergani. Ur ssineɣ ara mliḥ, yeɛni. Tissu n Fergani, tissu n Musa Ṣayeb, tissu, amek i s-qqaren akkenni, leḥrir. Acu s-tekkseḍ i wannect-agi? Imi truḥeḍ ɣer ucekkar la poubelle ad telseḍ. Acu kem-yawin ar ucekkar la poubelle? La poubelle winna d acekkar, d aberkan, la poubelle, la poubelle i nxeddem ar ɣur-s, mačči deg uqerruy-im ad terḍa. Da, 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 da. I tura, d nekk, d ccix ara wen-uɣaleɣ dagi, neɣ amek? Yella yiwen. Ḥeqq Rebbi, ilaq ad t-id-afeɣ. Ur ẓriɣ ara, nekk i yeṭṭukin neɣ d netta. Ismeḥ-d, d netta i yeṭṭukin, mais nekkini ɣelbeɣ-t aṭuki. C'est-à-dire nekk i yedrewcen mliḥ fell-as, parce que ẓriɣ aṭas, aṭas i yebɣan ad drewceɣ, ur drewceɣ ara nekkini. D ṣṣeḥ drewceɣ, ccah yehwa-yi. Umbeɛd, tesɛam meḥsub la clinique. Tesɛam ara. I tawim ṛṛuqya, ur ttruḥuɣ ara. Et c'est vrai. Il y a beaucoup de Kabyles qui ignorent Dda Ferḥat. Ayɣer? Nekkini, je suis fier de Dda Ferḥat. Je suis fier. Nekk mačči d aqbayli, ha? Bac akken ad ɛeddiɣ ɣer l'aéroport, ttɛawadet ara. Nekkini, je suis fier. Ad tḥeggiḍ ara dima Rebbi ad k-ṭṭfen, ad k-kecmeḍ ara ar tmurt. Arǧu, ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-t-id-ɛawdeɣ ḥal. Nekkini ḥemmleɣ Dda Ferḥat. Nekkini d amakist. Ih. Iɛreq ddin a Rebbi n baba-k. Neḥwaǧ lɛibad am keččini. Amakist keččini. Lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem. Eh oui. Et pourtant, d aqbayli. D mmi-s n teqbaylit. Et pourtant, init-iyi-d yiwet lḥaǧa. D acu, sincèrement, ayaw ad nili logique. Akka. Arumi ixdem-d Peugeot Renault. Très bien. Les Allemands xedmen-d Volkswagen. Très bien. Opel, a sidi. Les Américains, Chevrolet, ddin Rebbi, akk. Ok. L'Italie txeddem-d Fiat. Ok. Tel Aviv txeddem-awen-id les portables, les ordinateurs. Ok. Palestine, acu texdem? D urḍal. Lǧazair wala Lɛarabiya, acu texdem? D urḍal. Lislam-nwen, donc, d acu d-yewwi? Ifka-d urḍal. Pourtant, lɛulama teččurem. D acu d-fabrique? Mi nekkni s Leqbayel, nxelq-d. Nekkni nxeddem-d lmus. Nekkni t-id-ixedmen lmus. Ad nekkni d-isnulfan ssaɛa. Fehmeḍ? Nekkni d-isnulfan ssaɛa. Nekkni meqqar, nekkni aɣ-teǧǧam tranquille. Tili, nekkni, on était parmi les premières civilisations mondiales. Parce que les pharaons aussi sont des Berbères. Xedmen-awen-id les pyramides. Ha? Nxedem-d le bateau swayes i ruḥen découvrin-d Marikan, c'est deux frères deg Iflisen i t-ineǧren i Christophe Colomb. D ṣṣeḥ. Le premier i d-ixedmen lmus, ad nekkni. D Iflisen n lebḥer, d Leqbayel. Ay acḥal, ẓram ddwawi akked tiḥcicin swayes ttṣwanyen dagi di Fransa, d Leqbayel akk i t-id-ixedmen, i t-id-isnulfan. Anzaren n zzit uzemmur. Wagi, zzit uzemmur. Mačči akka i xedmen. Neɣ akka, neɣ akka. Axenfuc-agi tettwalim akka, visage ovale-agi. Mačči rond i t-tettwalim. Mačči akka, udem-iw nekk, mačči akka. Fehmeɣ, nekk udem-iw akka. Akka. D ayagi ara wen-d-iniɣ, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Acu ara wen-d-iniɣ? Ttfitim Yennayer. Aytmaten akk di lḥebs. Ttfitit ara. Surtout ma d nutni i wen-d-yennan fitit-tt. Surtout ma d nutni i wen-d-yefkan l'ordre a wen-fitit-tt. Ad ruḥen iǧadarmiyen, ad ruḥen yinnaten ar tudrin, ad ḥeḍren, ad ceḍḥen, ad bedden deg tlawin-nwen, ad xeddmen, ad ten-id-sfilmin akkenni, akken ad xedmen ilindi. Ḥcuma! Ḥcuma ɛlikum ya Leqbayel! حنا ماناش عرب، حنا قبايل. Azul a Dda Ḥmed. Azul a Yugurten, azul a yemma. Amek i tettiliḍ, ça va? Aql-i en live. Ah, semmeḥ-iyi. Wallah maɛlic. Tura ma yella wacu ad d-tiniḍ ɣef yennayer-agi, nekkini aql-i as-n-qqareɣ yennayer-agi, ça, il doit pas exister. Ilaq ara akk ad yili. Tura k-id-tebɛeɣ, anda telliḍ di live YouTube neɣ? Ah, YouTube. Tura k-id-tebɛeɣ a Dda Ḥmed s leɛqel, umbeɛd ad ɛiwdeɣ ad d-aliɣ si Lufu, bɣiɣ ad k-d-sawḍeɣ yiwet n information tajdidt kan akkagi, mais Ma tebɣiḍ ad tt-id-tiniḍ en plein live, xedmeɣ. Ilaq ad nehder d'abord fell-as a Dda Ḥmed, ilaq ad nehder d'abord fell-as. Ok, d'accord, a Yugurten. Tanemmirt. Ṣaḥit, ṣaḥit a yemma. Voilà. Donc, ay Iqbayliyen, ma tebɣam ad tilim d Iqbayliyen, ishel, c'est très facile. Nniɣ-awen-id, taqbaylit d tafat. Mi keččini ay Aqbayli, d acu txeddmeḍ? Aha kan ini-yi-d. Aha kan ad s-d-nɛawed i dders-agi lǧadid. Ad d-nɛawed i dders-agi. Aqbayli yufa-d tafat. Netta d acu yettnadi? Ha, d acu yettnadi Uqbayli? Yettnadi ṭṭlam. Wellah ar ṭṭlam i yettnadi. A ccah, a wer tekkreḍ i tura. Ah, ddin Rebbi Muḥend Uqasi, ikkes-aɣ trisiti, ddin Rebbi wwin-as f la faute n Ferḥat, la faute n Meɛtub Lwennas, faute n Ḥmed Aberkan, muqel acu teḍra tura, nekkni nettnadi tafat, tettnadiḍ tafat, tekkseḍ s ufus-ik, tḍergeḍ s ufus-ik, ad tɛeggeḍ ɣef Ferḥat neɣ ad tɛeggeḍ ɣef Ḥmed Aberkan. Ah? Ur k-kkiseɣ ara tafat. Nekk aql-iyi tafat. Axaṭer ttnadiɣ tafat. Ur ttnadiɣ ara ṭṭlam. Keččini tettnadiḍ ṭṭlam. Telliḍ di tafat, tettnadiḍ ṭṭlam. Ccah, aql-ak di ṭṭlam. Ad wen-d-nernu yiwet nniḍen. D acu d aqbayli? Aqbayli d lehna, d ssusṭa, la sagesse, ssiɛqa, d afelleq. Ma ad d-iniɣ akken. I keččini, d acu tettnadiḍ? Aha kan ini-d. Les problèmes. Les problèmes, les problèmes, les problèmes, les problèmes, les problèmes. Ad tessawḍeḍ ad txedmeḍ wihin, provoquer wihin, in-as i wihin akka, in-as keččini acuɣer akka, acuɣer i d-tenniḍ ara axir, ixdem akka, tsuqameḍ akk, ad terfeḍ akk uṭerṭur-ik, ad tsuqam. Awana mačči d aqbayli win. Mačči, xaṭi, mačči. Ala, ala, ala. Lehna d lehna. Acu d aqbayli diɣen? Aqbayli nniɣ-d d iles. I keččini, assalamu ɛlikum. Ara qeddim Ṛebbi-inek. Acu s-d-tekkseḍ i wazul? Nniɣ-ak aqbayli d iles, d tameslayt. Ṣbaḥ lxir ɛlikum. Ala kayen. Tameslayt-ik. Ah, ayen a gma. Ayen, acu s-d-tekkseḍ as-d-rwel? As-d-rwel. Ah, azul, as-d-rwel. Acu s-d-tekkseḍ? Acu s-d-tekkseḍ i ucawi? Acu s-d-tekkseḍ i utergi? Acu s-d-tekkseḍ i uberkan? Imi tettazzaleḍ ar waɛrab, mi tekkateḍ uberkan. Aberkan d idammen-ik. Aberkan d netta i d laṣel xir-ik. Xaṭer nekni s Leqbayel, déjà. Kecmen Iterkiyen, les Byzantins, les Carthaginois, ddin Ṛebbi, les Africains, isem-is, les Turcs, les Vandales, ulac ur nɛedda ara ɣef yemma-tneɣ. Ulac ur nɛedda ara ɣef setti-nneɣ, ɣef jeddi, xedmen axeṣṣar deg-neɣ. Aberkan iban, aberkan c'est un Africain. Je préfère aberkan wala nekkini, wala nekk. Lui au moins, iban d aberkan, c'est un Africain. I nekkini, i nekkini. À partir de 1931, yekfa lfilm-iw. Kulci iɣba. Anwa aqbayli ara yi-d-yawin 1840? 1840 tfamilt-is. Cqerreɣ-ken. Allem zdat-wen. Ma yella uqbayli ara yi-d-yawin 1840. Pourtant, iḍelli kan, ah. 1839 i d-texleq l'Algérie. Awi-yi-d à partir de 1839 lejdud-ik. Ini-yi-d wi k-ilan a sidi. Ur tezmireḍ ara. Parce que ur tettnadiḍ ara. Ur tebɣiḍ ara ad tettnadiḍ. Keččini, 80% des Kabyles sont des musulmans. Ah oui. Melmi akka i commencé les Kabyles-agi? Asmi d-iwweḍ dadda-k Muḥemmed i llan les Kabyles. Dadda-k Muḥemmed iwweḍ-d uqbel les Kabyles. Ay, iruḥ-d yufa-ten-id llan. Donc, ur d-qqar ara 80% des musulmans sont des Kabyles. Ur d-qqar ara ḥna muslimin. Parce que ḥetta netta mačči muslim. Ur d-qqar ara lejdud-iw d inselmen. Lejdud-ik mačči d inselmen. Lejdud-ik mačči widak-nsen d iḍelli, lejdud-ik. Lejdud-ik akkin, ar Cacnaq akkin. Asmi yella Cacnaq, ulac tineslemt. Tura ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, ad tedwareḍ belli d Muḥemmed d amezwaru, umbeɛd d Cacnaq, dinna wi, sekliɣ-ak-in. Qleb-itt, qleb-itt, y a pas de souci, akken amen. Efk-iyi-d kan. Yeshel kunwi. Kteb-it, tehder-it-id s taɛrabt, yekfa lfil. Lɛulama, tesɛam lɛulama. Fransa tesɛa Peugeot, Renault. Meqqar. La Tour Eiffel, Monsieur Tour Eiffel-agi, netta i ixeddmen tiqenṭyar. Mačči d Tour Eiffel-nni kan i tettwalim, tettuqam dinna, itertur-nwen, tceṭṭiḥem dinna. Acḥal ixdem Tour Eiffel? Akk les ponts, akk n Fransa d Tour Eiffel i ten-ixedmen. Ixdem leɛǧeb Tour Eiffel-agi. Ixdem ara kan. Sɛan Baudelaire, sɛan Molière, sɛan aṭas. I kunwi ay Iɛerbuben, acu tesɛam? Les Allemands sɛan Volkswagen. Ad wen-d-ɛiwdeɣ akk s wadda. Lmarikan sɛan Chevrolet, sɛan de belles voitures. Les Juifs xedmen-awen-d aportable-agi, s wen-heddreɣ. Xedmen-awen-d les satellites, les Juifs. D axeṣṣar. I keččini Palestine, d acu wen-texdem? Xdem drapeau n Palestine. Tagi d lefham. Tesɛam lɛulama iqat. Walaɣ deg yiwen, yenna-t akken, lɛulama lmuslimin. Acu i d-tesnulfam? Nekkni s Leqbayel-nni, awen d-nesnulfa-d. Nekkni meqqar nesɛa Mulud Ferɛun. I kunwi, i kunwi d acu tesɛam, anwa tesɛam? Nekkni s Leqbayel meqqar les pharaons, c'est des berbères. Nekkni d-isnulfan ssaɛa, neɣ ala? Nekkni d-isnulfan le temps, le temps d nekkni i t-id-isnulfan. Donner le temps au temps d nekkni i t-id-isnulfan. D nekkni s les berbères-agi. Meɛna, tura, ur tezmirem ad tesnulfum rien du tout. Adieu, adieu Mulud Ferɛun, adieu Mulud Mɛemmri, adieu Meɛtub, adieu Ṭaher Ǧaɛut, adieu Mesmar Ǧeḥḥa, adieu, ulac ur tettuɣalem ara akk. D acu ara tesnulfum? Ya ɛemri, ya ḥbibti, ya ɛemri, ṭururu, ya Allahu akbar. Allah. Wagi tesnulfam, tessirdem ikerkuren-nwen i tesnulfam. دخل إلى المسجد وغسل القرقور تاعو وتوضأ، جاب الوضوء. Lɣaci ttaɣen l'euro, kunwi ttaɣet luḍu. Lɣaci kkaten l'euro ɣef yiman-nsen, kunwi kkatet luḍu dinna. Yerna bla ṣṣabun. Voilà, tanemmirt a ḥuddu ḥunu fell-awen. Ass-agi ɛeṭṭleɣ mliḥ. Ugadeɣ YouTube-agi ay d-ifk tiɣrit. Tanemmirt-nwen. Bye bye. Vive le MAK. Vive l'indépendance de la Kabylie. Nekk ad wen-d-iniɣ, ur ttfitit ara Yennayer ɣef laǧal imeḥbas-agi yellan akk. Faites la grève ɣef Yennayer, kunwi d aqnun akk yettḥellilen ad tfitim. Nuna ad d-iruḥen ar d iǧadarmiyen-agi-nsen akka, ẓẓerb-agi lɛesker, ẓẓerb ikaskiḍen-agi, i ken-iẓerrfen akka s tkaskiḍin-nsen, nuna ara d-iruḥen ad ken-ttḥellilen ad tfitim Yennayer-agi, ini-asen nekkni on n'a pas besoin. Ur nesɛi ara, ur nefriḥ ara, arraw-nneɣ akk di lḥebs, sserɣem-aɣ, txedmem-aɣ axeṣṣar, tettagim-aɣ mi ma neffeɣ, ur ɣ-teǧǧim lehna di tmurt, ur ɣ-teǧǧim ad neffeɣ ar berra, donc c'est bon, yekfa lfil. Ur ḥwaǧ ara Yennayer-nsen. Ur ḥwaǧ ara. Kul yiwen ad ifiti daxel texxamt-is kan, ad d-yaɣ tayaziḍt, ad tt-izlu, ṭṭef aqemmuc-is, ḥedd ur ini ḥedd. Mebla ma ẓran nutni. Ur neḥwaǧ ara la journée-nsen fériée, ur neḥwaǧ Rebbi n baba-tsen. Ass lexmis, ad wen-d-iniɣ, ma tuɣem-d awal-iw, sexsit akk trisitiwat, ceɛlet ticemmuɛin, vous êtes en deuil. Mačči di Yennayer ad tfitim. Asmi ad tilim d irgazen, ad tilim d lɛibad, ass-nni ad tesfitim kullec. Voilà, tanemmirt a ḥuddu ḥunu fell-awen. Qerḥ-iyi uqerruy-iw.